Чӑваш наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев сывлӑх сунатӑп. Спорт уявӗ Раҫҫейре пурӑнакансене пӗр тӗвве пӗрлештерчӗ. Ӗнер ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнче те Камчаткӑран пуҫласа Калининграда ҫити нацисен кросӗ иртрӗ. Чӑваш Ен те кунта хастар хутшӑнчӗ. Республика ертӳҫи, министрсемпе район пуҫлӑхӗсем, депутатсем, вӗрентекенсемпе студентсем ватти те вӗтти те старта тухрӗ. Пӗрисем награда илессишӗн, теприсем сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе тупӑшрӗҫ. Спорт уявне хутшӑнакансем ҫулсерен нумайланса пыраҫҫӗ. Палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне залив хӗрринче панулми ӳкмелӗх те вырӑн юлмарӗ. 15 пине яхӑн ҫын спорт сывлӑх ҫӑлкуҫӗ пулнине кӑтартса пачӗ. Ҫакӑн чухлӗ ҫын ҫакӑнта тухнӑшӑн эпӗ питӗ хавас. Калашӑн, кам спортпа туслӑ, вӑл урӑхла ҫын. Пурнӑҫра та вӑл урӑхла пурӑнать. Вӑл ытти ҫынсемпе танлаштарсан нумайтарах ҫемйине юратать, тӑван хулине, тӑван ҫӗршыва вӑл нумайтарах юратать. Вӗсем ӗҫленӗ чухне те вӑл ҫынсен ӗҫре нумайтарах лайӑхрах пулса пырать. Ҫавӑнпа та спортпа туслашмалла, юратмалла спорта, спортпа заниматься тумалла. Ҫамрӑклах эп спорта юратса ӳснӗ, ҫавӑнпа та пӗр тӗрлӗ спорт кӑна юратап тесе каласшӑн мар. Футбол та выляма юратап, волейбол та выляма юратап, лыжӑпа та чупма юратап, хоккей та вылянӑ ҫавӑн чухне. Ҫавӑн пекех Киров пуканӗ те йӑтнӑ. Ҫавӑнпа та спорта юратакан пӗр тӗрлӗ ҫыннӑн пӗр тӗрлӗ спорчӗ ҫук вӑл. Ҫавӑнпа та юратмалла. Вот паянхи кун мӗнле хавас чупса тухнӑ, пурӑнас килет, чунра ҫӑмӑл. Сӑмах май, ӑмӑртӑва чи малтан тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫеҫ ирттернӗ. Икӗ ҫул каялла вара нацисен кросне районсенче те ирттерме йышӑннӑ. Ҫавна май спорт уявне хутшӑнакансен йышӗ палӑрмаллах ӳсрӗ. Унӑн витӗмӗ куҫ кӗрет. Кӑҫал алӑ пине яхӑн ҫын хӑйсен пурнӑҫӗнчи пӗр куна спорта халалланӑ. Вӗсен йышӗнче чӑн-чӑн спортсменсем те, сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем те, ветерансемпе ачасем те пулчӗҫ. Эп хам кашни ҫул хутшӑнатӑп. Мана ҫак номерсем пурте хамӑн килти музейра пур. Вӗсем пурте пур килти музейра. Ачасем пурте тухаҫҫӗ, никама та хӑваламалла мар. Номер ҫитмерӗ паян. Номер ҫитмерӗ. Тата пырса илтӗмӗр. Кун пек соревновани ытларах мӗнле ҫынсене спорт патне туртать. Кун пек старсем вӑл питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӑл спорт, спорт питӗ ҫынна аталантарать. Спорта юратни вӑл чӗрере мӗнле каламалла пӗтӗм пирӗн ҫак мӗнле юрату мӗнле, мӗнле ӳссе пырать мӗнле ҫынсене пӗр-пӗрне хисеплеме вӗрентет. Спорта юратни вӑл чӑнах та мӗнле кун пек ҫанталӑкра тем более мӗнле питӗ килӗшӳллӗ мӗнле каламалла тата ҫынсене пурне те пӗр вырӑнта пухать. Пӗр-пӗрне пурте кураҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, кулаҫҫӗ. Республикӑри спорт уявне хутшӑнакансене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Вӑл сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансене майсем туса пама, Олимп вӑййисене хутшӑнакан спортсменсене хавхалантарма шантарчӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ҫитес ҫул республикӑна 186 миллион тенкӗ укҫа ҫитмелле. Ӑна спорт ҫурчӗсене юсама тата ҫӗнӗ объектсем хута яма ярӗҫ. Калӑпӑшӗпе кашни район центрӗнче ҫакӑн пек пулӑм пулса иртет. Пурте савӑнаҫҫӗ, мана администраци пуҫлӑхӗсем шӑнкӑравласа докладсене пачӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ пулсассӑн ача-пӑча ҫемьере лайӑхрах ҫуралать, ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас пулать, ҫак савӑнӑҫа курса пирӗн малалла хамӑр патшалӑх политикинче пулӑшса пырса, анлатса пымалла. Чупӑва хутшӑннисем ултӑ, сакӑр тата 12 ҫухрӑмлӑ дистанцисенче тупӑшрӗҫ. Ҫуралнӑ ҫулӗсене кура йӗркеленӗ ушкӑнсенче Виктория Соловьева, Галина Иванова, Роман Емельянов тата Сергей Иванов ҫӗнтерчӗҫ. Тӗнче шайӗнчи спорт мастерӗ Ирина Юманова нацисен кросне кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшать. Хальхинче вӑл иккӗмӗш пулчӗ. Маншӑн иккӗмӗш вырӑнта питӗ чыслӑ вырӑн тесе шутлатӑп, питӗ савӑнатӑп. Хуть вырӑнта та ҫӑмӑл пулмасть. Вӑрӑм-и кӗске дистанци, хуть дистанцинче яланах йывӑр тавлашма. Чи ҫамрӑккисен йышӗнче икӗ ҫулти Тимофей Уфимцев палӑрчӗ. Аслисен хушшинче 83 ҫулти Миранда Кольцова мала тухрӗ. Пурте вӗсем хаклӑ парнесене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олесь Русаков, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленни, ҫитменлӗхсем пур-и? Кун пирки паян правительство ҫуртӗнчи канашлура калаҫрӗҫ. Республикӑра нумай хваттерлӗ ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑра чылай маларах хатӗрленме тытӑннӑ. Чылай ҫӗрте ӑшӑ тытӑмӗсене тасатнӑ, ҫурт тӑррисене ҫӗнетнӗ, шыв пӑрӑхӗсене юсанӑ. Ҫапла майпа мӗнпур ҫуртӑн 98 проценчӗ хӗле хатӗр. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫеҫ ӗҫсем вӗҫленмен. Строительство министрӗ Владимир Громов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх организацийӗсем топливо ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Мазут пӗр пин ытла тонна, кӑмрӑк 3 пине яхӑн. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тата ҫурта пӑхса тӑракан компанисен парӑмӗ 40 процента яхӑн чакнӑ. Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар районӗсем, ҫавӑн пекех Улатӑрпа Ҫӗмӗрле хулисем татӑлма васкамаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗмӗрлене пулӑшас тӗллевпе 120 миллион тенкӗ кредит панине аса илчӗ. Анчах кун хыҫҫӑн та улшӑнусем пулман. Ку енӗпе ҫирӗп йышӑну тумаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Навэк» компани пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Ҫуртсене пӑхса тӑракан организацин ҫывӑх вӑхӑтра 236 миллион тенкӗ парса татмалла. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫитменлӗхсене вӑхӑтра пӗтермеллине, республикӑри кашни ҫурт хӗле хатӗр пулмаллине каларӗ. Канашлура республикӑн амӑш капиталӗ ҫинчен калакан указ мӗнле пурнӑҫланни ҫинчен те калаҫрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал январӗн 1-мӗшӗнчен виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ачасем ҫуралсан республика бюджетӗнчен ҫемьене 100 000 тенкӗ укҫа уйӑрса памалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫапла майпа 1150 сертификат панӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова патшалӑх пулӑшӑвӗ республикӑри демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатнине палӑртрӗ. Кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен 860 ача ытларах ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫуралакансем вилекенсенчен ытларах пулнӑран халӑх йышӗ ӳсме пуҫланӑ. Кун пекки юлашки 20 ҫул хушшинче пулман. Паянхи кун республикӑра 8373 нумай ачаллӑ ҫемье. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑшт ӳснӗ. Ыран правительство ҫуртӗнчи ларусен пысӑк залӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пиллӗкмӗш пухӑвӗн ҫиччӗмӗш сесси ӗҫлеме пуҫлать. Депутатсем Чӑваш Республикинчи ачасен прависемпе ӗҫлекенсен уполномоченнӑй пирки, 2013-мӗш ҫулта пенсионерсен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине палӑртасси пирки, ҫынсен сывлӑхне упрасси пирки тата ытти саккун проекчӗсене пӑхса тухаҫ. Лару 10 сехетре пуҫланать, регистраци 9 сехетрен. Канмалли кунсенче Раҫҫейри тӗрлӗ хулара коммунистсен парти йӗркеленипе коммуналлӑ тытӑмри улшӑнусене хирӗҫ акцисем иртнӗ. Хаксемпе тарифсене ӳсме парар мар. Ҫак шухӑша тӗпе хурса республикӑри хуласемпе районсенче те ҫынсем митингсемпе пикетсене тухнӑ. Шупашкарти коммунистсем тата вӗсемпе пӗр шухӑшлӑ ҫынсем Ленин палӑкӗ умӗнче пуҫтарӑннӑ. Кунта коммуналлӑ хаксем пирки сӑмах хускатнӑ май халӑха пӑшӑрхантаракан ытти ыйтӑва та сӳтсе явнӑ. Хӑш-пӗр предприяти панкрута тухни, ҫавна май ӗҫ вырӑнӗсем чакни пирки калаҫнӑ. Уйрӑмах коммунистсене пир-авӑр комбиначӗ умӗнчи Ленин палӑкӗн шӑпи пӑшӑрхантарать. Иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан аварисен шучӗ ӳснӗ. Ачасем сусӑрланнӑ тӗслӗхсем те ҫав-ҫавах сахалланмаҫҫӗ. Кунсем кӗскелсе пынӑ май статистика татах та пӑшӑрхантарма пултарӗ. Республикӑри ҫулсем ҫинчи лару-тӑру пирки ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн управленийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлаканӗ Владимир Романов пресс-конференцире каласа пачӗ. Ҫулларан кӗркуннене куҫнӑ май ҫул ҫинче аварисен шучӗ ӳснӗ. Август уйӑхӗнче ҫеҫ 40 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Шел пулин те, аслисем те, ачасем те шар кураҫҫӗ. Сӑлтавӗ тӗрлӗрен. Водительсем правилӑсене пӑсни те, ҫулсем япӑх пулни те витӗм кӳрет. Кӑҫалхи 8 уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑрӑх аварисен шучӗ 22% ӳснӗ. Эпӗ те пӗтӗм участниксем ҫул ҫинче ҫӳренӗ майӗпе хам та куратӑп ӗнтӗ. Кӗркуннепе хӗлене куҫнӑ чухне ҫулсем пирӗн яланах япӑхланаҫҫӗ. Часах освещенисем ҫитмеҫҫӗ, разметкӑсем пуринте пурте ҫутатисем пӗтеҫҫӗ. Ҫул ҫинче ҫитмеҫҫӗ освещени ӗнтӗ. Ҫавна курнӑ май яланах эпир иртерепӗр хамӑр совещанинче и тата приглашать тӑватпӑр владелец ҫулӗсене, вӗсене предписанисемпе, акт кӑтартни мар. Пире тата участник ҫул ҫинче участник ҫинче ҫӳрекен ҫынсен пӗрле пӑхса ҫак ҫулсем ҫинче кӗркунне ҫул инкексем ан тухчӑр тесе пӗрле пӑхса йышӑнатпӑр. Ҫуран ҫӳрекен тимлӗхне ҫухатнипе, юраман ҫӗртен ҫул урлӑ каҫнипе пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем те сахал мар. Кирхи вӑхӑтра водительсем хӑнӑхнӑ ҫуллахи ҫула май ӗнтӗ хытӑ ҫӳреме, лайӑх асфальта, халь кӗркунне обочинӑсем те пылчӑклӑ, ҫумӑр ҫунӑ тӑнипе ҫулсем курӑнмасть, пешеходсем курӑнмасть. Ҫак переходный периодра питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Самый пӗчӗк аварисем ӗнтӗ вӗсем хӗлле. Когда, значит, обочинсем курӑнаҫҫӗ, освещение лайӑх пурӑнать ун ҫине, гололедица, значит, убираться тӑрать. А ҫак периодра, самый ӗнтӗ ҫак переходный сумеркисенче, фарӑсем япӑх ҫутатаҫҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ майӗпе пешеходсене курӑнмаҫҫӗ. Ҫак майра пурин те асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫул ҫитменнисем ытларах кӑнтӑрлахи 12 сехетрен каҫхи 6 сехетчен аварие лекеҫҫӗ. Эрнере чи хӑрушӑ кунсем вара тунтикунпа кӗҫнерни кун. Аварисем уйрӑмах йышлӑ пулакан вырӑнсене фото тата видео сӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтараҫҫӗ. Хальлӗхе Гагаринпа Энгельс урамӗсем хӗресленнӗ ҫӗре ҫакӑн йышши хатӗр лартнӑ. Вӑл автомобильсем зебра умӗнчи йӗртен иртсе кайнине тата ҫуран каҫакансене ҫул паманнине шута илет. Хальлӗхе вӑл тест йӗркипе ӗҫлет. Ноябрӗн 5-мӗшӗнчен вара йӗркене пӑсакансене штрафлама пуҫлӗҫ. Каярахпа ҫакӑн йышши хатӗрсене ытти урамсене те вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Николай Яковлев. За каждым ДТП учет ведется. Пушарсен 80 проценчӗ уйрӑм ҫуртра пурӑнакансен килӗнче тухать. Тӗп сӑлтавӗ ҫынсем асӑрхануллӑ пулманнинче. Тимлӗхе ӳстерес тата инкеке сирсе сирес тӗллевпе чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫченӗсем куллен халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Кил-ҫурт рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Хальхинче чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем Шупашкарти Мускав районӗнчи урамсенче пулчӗҫ. Специалистсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсене тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Акӑ картишре пӳрт умӗнче ытлашши япала нумай. Пушар машинине ҫурт патне ҫывхарма чӑрмантараҫҫӗ вӗсем. Вутта вара кил-ҫурт ҫумне купаламалла мар. Пирус тӗпӗнченех тивсе илме пултарать вӑл. Тӗрлӗ ҫӳп-ҫапа, кӗрхи ҫулҫа та вӑхӑтра пуҫтармалла. Тепӗр хуҫалӑхра чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем час-часах тӗл пулакан йӑнӑша асӑрхарӗҫ. Электропӑралуксене пӗр-пӗринпе пӑрса ҫыхӑнтарнӑ. Ку пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Юсавсӑр электропӑралуксенчен ҫулӑм тухнӑ тӗслӗх нумай. Специалистсем ҫавӑн пекех ҫуртри тата мунчасенчи кӑмакасене те пӑхаҫҫӗ. Мӑрье кӗлпе тулса ларнӑран, чулсем ҫурӑлнӑран кил-ҫуртра сӗрӗм тухма пултарнине ӑнлантараҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 700 ытла пушар тухнӑ. Хӗрлӗ автан 33 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. 64 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, вӗсенчен тӑваттӑшӗ ача. Ҫак хисепсем ҫынсене сехӗрлентереҫҫӗ. Мӗнпур асӑрхаттарӑва шута илессине пӗлтереҫҫӗ вӗсем. Пушарнӑйсен аллинче ҫулӑм сӳнтермелли хатӗр. Унпа усӑ курма ҫав тери ансат. Унка туртса кӑлармалла, шланга ҫулӑм ҫине тӗллесе тыткӑча пусмалла. Унчченхи хатӗрсемпе усӑ курма йывӑртарахчӗ тӗлӗнеҫҫӗ ҫынсем. Специалистсем хатӗр кашни килтех пулмаллине, ӑҫта туянма май пуррине ӑнлантараҫҫӗ. Ҫакӑн йышши рейдсем вӑхӑтӗнче никама та штраф тӳлеттермеҫҫӗ. Тӗп тӗллев – йӑнӑшсене кӑтартса асӑрхаттарасси. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Мария Лысенко, Николай Яковлев. Ҫӳп-ҫап купинче тупнӑ тимӗр, юрӑхсӑра тухнӑ техника пайӗ ӑста аллинче ним те сая каймасть. Ним ҫук ҫӗртен хуҫалӑхра самай ҫӑмӑллӑх кӳрекен техника та тума пулать иккен. Ҫакна виҫҫӗмӗш ҫул иртекен 21-мӗш ӗмӗр Кулибине конкурс ҫирӗплетет. Ӑмӑртӑва республикӑран ҫеҫ мар, тӗрлӗ регионтан та алӑстисем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Кунта вӗсем пӗр-пӗрин ӗҫӗсемпе паллашаҫҫӗ тата техника пайӗсемпе улшӑнаҫҫӗ. Конкурс икӗ номинаципе иртет. Трактор тӑвакансене тата ял хуҫалӑхри хушма техникӑна ӑсталакансене уйрӑмӑн чыслаҫҫӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе эрне тӑршшӗпех паллашма пулать. Эрне кун вара ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Конкурса хутшӑнакансем хӑйсен техникин вӑйне кӑтартӗҫ. Сӑмах май, Шупашкарти трактор музейӗнче паян 25 транспорт хатӗрӗ упранать. Чи кивви иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче туса кӑларнӑскер. Тракторсенчен ытларахӑшӗ халӗ те ҫӳрет. Пурӗ вара кунта 5 000 яхӑн экспонат. Ҫакӑн йышши музей ҫӗршывӗпе те урӑх ниҫта та ҫук. Кӑҫал Джузеппе Верди ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ юбилея халалласа тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗсенче уяв мероприятийӗсем иртеҫҫӗ. Республикӑри оперӑпа балет театрӗнче те ҫӗнӗ сезона Итали композиторӗн пултарулӑхне халалланӑ. Унӑн хайлавӗсемпе пирӗн куракансем паллашма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Риголетто, Травиата, Трубадур, Бал-маскарад оперӑсене темиҫе ҫул куракансем хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Ку сезонта вара Аидӑна сцена ҫине кӑларасшӑн. Алла виҫҫӗмӗш сезона театр иртнӗ ҫулти чи шавлӑ ӗҫпе Сарпике балетпа уҫрӗ. Оперӑна килӗштерекенсем вара чӑвашсен тепӗр паллӑ спектаклӗпе Шыварманьпе паллашма ӗлкӗрчӗҫ. Пӗрремӗш чӑваш оперине 1960 ҫулта лартнӑ. Ун чухне Федор Васильевӑн хайлавне халӑх пысӑк хӑпартланупа йышӑннӑ. Пӗлтӗр оперӑпа балет театрӗ ҫак спектакле ҫӗнетрӗ. Вӑл пӗрремӗш хайлавран палӑрмаллах улшӑнса тӑрать. Халӗ кунта наци хӑйне евӗрлӗхне палӑртнӑ. палӑртнӑ. Ҫӗнӗ сезонта ытти ҫулти пекех тӗнче шайӗнчи уявсем те иртӗҫ. Кӗркунне опера, ҫуркунне балет фестивалӗ пулӗ. Октябрь уйӑхӗнче театр Европа хулисем тӑрӑх гастрольсене кайӗ. «Лебединое озеро», «Спящая красавица», «Щелкунчик», «Жизель» спектакльсем кӑтартӗ. Ҫак кунсенче вара кунта Америка дирижерне кӗтеҫҫӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.